Salkebangma rwgwino joto lukurokno jolijagwi tongbaimani Khok sidra Sanai Hamya Saikat Talaptra no obo haini bisingo no Kolkata city o manjagwi kha Tripura ni police bai haikebo Kolkata ni naimwthang joto bodol mililaiwi Saikat Talaptra no Romjkha obo haino bono tabuk alongo tuwi phaijaka Tripura haste o obo haino kotor belai kheno wanama singsa salbrum brum no Facebook haikeba channel o rui tongmani Khok Hamya sidra norok chaiwi nai tongdi Saikat Talaptra ni gidi report China News. গ্যাপ দিয়ে